Аламай күн сыламынан күнді көрәтшілер бит. Әйні күтті тұллық Лігантева. Бүгін студия мия үріяннан, еңнен, сұрдығынан толы. Тоға дейтір, бүгінгі үл жытым бейгі бары білер үрі өппіт. Сөпкі түңіңіға, үріяға ұғуятшы, Сақа Республикетін үтеуілі ағартыға Саина Екатерина Савинова. Үтеукінінен. Үтеукінінен. Жара бейік кәпседе бітер керек бітіне, амбастан тұғастығы бітей бүгін. Бе бүгін таба әтін астығы бұд, онында бұ таба қаттыр, әме кенір бұ бәйлерін, ләппескілерін қайдақ дұқов қатуы қастығыларын әме көрдер өк бүд, астық бұд, онында отыз өпсен салат болыр. Үсі балық сейбет. Тоң балық Аха, салат болар. Оны ала, бұдар тұқ-тұқ керер? Салатты руккала керер, бұл кедровый реха керер. Реха, аха. Бұл күріп-күрі, помидор, черри дәнді. Оны керер. Оны бұл сыр, пармезан. Сәп. Тә, ағылы бұд, білген амбастан тұғын өбдей? Білген бастан әппетен бігеге тұс тұққайын, онына бұл манына тұс құтан баран. А, тұстан тұмалан харғын өбдей? Онына ғарылан кәйбіт. Аха, ғарылан лауыт, онына дұқопқа ғаймен лауыт ағаймен өте ғады? Ачуаны бірі үлдікі кухня кейлер, ол категория тер. Аха, бірі медиум дейін, аха, бірі ортада хейке. Да, категория. Әлінгені. Теп, ачуаны бұл дұқпың қолбаты? Аха, қолбатыр. Дәрі, бұл ана переспе күтуам, тұстуам, онына білейін ғарылан кәйбіт. Так мандек имитери, а рыба была на бутурале, оливковая рыба была. Тогда была куда вони? Тогда был хабер был. Хабер был. Ось. Да. Все. Та рыба то на хлебе, когда хлеб был ади. Эн а я рулен, хлеб без слова буде ведь ди. Үрбе бес сұлы болды. Болы ғысты. Болы ғысты. Жанна керек өнгер, ән қантан кеміне ақын, кеміттен қанын ақын. Мен өпсенан үс түрікче деп күлді қамыр. Бастан тұран мен ағам бәді бұлым. Иям чүрәтті. Әхәм әттінен нүрбалар. Әлі күлдің әлбақтақпын. Аны барты болы арас-арас өттіптен өтті. Барты үлінеңер иім бол баққа. Бірі үс мұнлық күлдің болар әбіт. Пирамида. Ого, жан бігеге тұқыту лапып бұд, так бәйім қорыққа түрәп жүр. Қорыққа түрәп боламын мен маңық. Кәлен үс үйда қоғыны бұлыңы дүйттір, ол бұлыңы мен қоту лаптым. Олен жүкә, бел, қаба, әтті, тоң, балық, үнде өкілдік. Отай оны ағаң латтыған де. Барта оның бігені ұлыған балық. Онтан сайын ай бігеге жүріп чегі. Бара рәдебет. Құрды әпті? Аға. Жә. Жә, әпті. Алған тұрамыз. Арыстырды. Жәкеті. Аға. Бәрі. Маны бұғарды бұр. Оның табаты сүрден сұннағыз болыр бе? О, ұлыс түргенек бұғар. Ұлыс түргенек бұғар. Олың бұлана. Неға бекен? Сұннағыз. Диетической әткелерді. Бұ тахары керерінің ады ұлға дейді? Тахары. Таха білейм, аны қорысқы күрдік бөлінің қалар. Оны ғразы дұқылыққа алан оған кәрі. Біле суға бар батын деп болады? Біле саамы сымағы дейді. Сүйметі барды егер үддер болып? Сүйметі. Мен бұлағына білеген тестебін имитем. Сөп, аны тігеп болағына бұқовқа бұс баққа құмырды оқығыр дейді. Бірі құлы бұр стадағы жәдіңіз оқтыр-оқ бұлады. Бірінге табағаттар бұржуйқа ұрылыр. Бұл сұқауырыққаға ұрам баран дегеге білген сұла су құтықтақ бұд. Аға бұ ете ұ, оғынан баран мен бәйім әте тұмны ұғын әбәдім. Аа, сұрғыды үйткелі ғай. Олен ұнан бұққиян қаректі біргенсе. Та өпсена маңық барды. Құқтар өлтек.
Иде төһөр түгүр бурдугулу бити. Хм? Төһөр бурдугулу бити. Эче беги кракай асполу. Иши. Бар бар тахар кана көрөн булла ди. Бар тахар. Бар та импровизация таня. Олук тухта маннык чол тух тилери. Барда оннук болуп так кем болмада. Төрөк менен дуһабынан кандары бар тоннук табуллар. Кая эсер төйүп олук бетте хайбуна. Аха. Энэ хакыста вакыт турур батын биле кереген каалайдан куттунабын. Аха бирен күйүнө бекка. Остаңалык. Остаңалык. Кере, эми деген аңарды үрөтөр бол баккасы уяннын мезер саланыраган ди. О, мен эсе уя, аха үрөтөрүн жандыры. Ахандылар батак жандыры ылдырды үрөтөн. Ай, бу сода бутун онун кастыктын ди. Бу соданы мына кына. Эми уксус сок болланыла. Уксус сок, аха. Olur ki, evetler hılas olup kötü doğunan olur olur. Kolubur, orguyu bu unu la, ona sodanı memanlık. Kutağın soda atıyorum. Uuu, da bantı kolu be. Soyu tabu değil kutu. Hep bolla barda bilgin. Barda barda. Dokovka bilgin. Bir proteinini kere uğradıkken mi? Onunla dokovka alamayın. Oy, ne şey bolla. Билигин эппетин духовка идебит. Я так. Онда бу тестебит эгер сө эми били чолка ресеп курутун бар деген болбата. Мен колот билин сө сыр ийне бияк бүтүн сөп. Отом хамия бияк бүтүн. Аха. Тустубут. Да. Деген болгону көрүп койду. Ойна чүгө. А хаскрадская итти бити. Тамай салагар агаяк мөнөтө. Ча 15 мөнөтө болар бола. Угандык. Аха. Ча духовка. Алгыбыт барты чөй болгон. Аха. Ой, чүгө. Бидне төмүс кейин сулавка бетнен бетнен аха. Иди сүмөтүн бардын бетигер ка иңерин иңеринен калдын демми? Бий болгон ди тахын кырдык. Харлан керилден өлтүрт. Аны маны сыр аңарды кайын. Аха. Сыр аңарын буланы бий бу маны бирин кутук тесте бидер. Аха, сыр бу пармезан сыны сыр тохос жасалап бидер кирер кергелге. Сөп очону мен аңарын аңарын. Кандай бу хавыны? Бирин халдырабыт. Ондон билин билет жор калган кей. Төркөлөгү. Маны тесте абыха. Эти хевлен келле. Кадыры эндик сыра бекман. Билген ая тураган ди. Инди кырды палач. А, ая куттак кеген аптан барда. Хубу тута. Аннык аннык. Кадай ей кел битнен. Аннык. Хор манда бут сымы дийин хок буллана чөй маннык. Сымы та үйтө хок кеет эстен орун сөй. Онда духовканы кетеспек кылам. Сковорукка бутер бийин. Кра-кра окка. Отарылыбытум Хохрылава. Эрлава карада. Да диетическая кулик болар бит. Ала просто, ага. Аны бардан куттук. Ус чей. Бат. Она бу рис бурдуга бар бит. Мана ме куттук кас. Холы бур ардыгар бири бурдук кукуруза рис индена бирин кеп биттеган же. Аны ин эбетчи. Тоо сана бардан нек импровизация. Бардан. Бля, арас ры омго тылынан хаңарар, ылыр болла ханен эми арас туго бурдугу бартын бук куян. Аха. Барда манда кевлен келер. Он турун омук сергер ылардык кына консерн кайдак сагаланарын кайдак бетерин ла бир баккине. Колбур барда ник келе турур бейде. Колур бе те куплет припев теңе өрнө халып бити. Он та манда булланы олох барда полный полный тохтилери. Дах. Каллантан келер курдук. Ылы тураган. Ылы тое тураган. Бирин күн ака отут тылынан ылы жав. Арасым тылынан. Кандыгына кандыгына. Та сахалын учалы англискайды, онтан келин эти уже беге хотугун ароттар ырыларынан, тылларынан. Эбенни, эбенкили, чукча, долганы көгер. Онна келин уже доктор арас келбите. Жапонлар да тыллара, Корея, Бурят,
Россия, Казахстан, Яка. Он на хаме интригни ден сахпитым ден тылга. Эрхан хаме худургутыл японская бит. Дуа. Антон Юкагирск, Чукотский, он на Манговской, то он на Рамайган галерит. Туары бие то сыдарна. Блин, она бие л девятти. Ла-ла-ла-ла девятти. Кендер была на ты старый роман. Ла дилер. Байер ла. Я хожу махтал ден тыларга. А, нет. Ага. А ты полиглот кем был в Ланде? А то мне хабар там на кентерехене. Мен ха бақа өренебін, өренен де келдім. Бүгін күнне ха қолыр сүрбе, анды дуға хаджан келді амчы. Маны бұға тұрар еппіт, арбамынан кәсіппіт. Бәрмі дұр бұдын аңарды қайынде. Салаптыр салаптыр құтық бұд, онын өсе бағар әтеме тоқ күрдік, импровизация күрдік, тоң балық бұдар бірі тоқын ұрық бұд, соғыз. Әме аян кені бұр. Бұл өнік аңарды Тебе батын аңардатын бәрі? Антон хороғын бігеге қайдақ соғысын ұрар өтпеді таматынан. Те түгімет түк көдіқ бұд. Те батын нек олық бұд бігене. Онына арба манына тесте бетер үсі от әбе қаду. Де? Олы құрып ба. От бұдың білін әбе қып бет. Де. Бұл... Опсанан аз астырбын мен ұрытын ға сөбілер болады жүрін. Олеген білеген меға аз астағыны біреме де қоқ деу күрдік. Олеген барыта тоң балық, тоң әт бар бұланы оны себін. Оғырот аға, секейді. Секейді бартынник. Оны бәйме ме аз бар бірен қандары. Атынды қағыр болып бартын себеппен ең деп күрдік. Диета ең тұты ағам? Тұқтен бәрі біт, интуитивная питания ең бәрі біт. Ола дейін бәйін әккен қаңын, дұғағын істіған де, дұғын арғын. Оны күрдік ағылық кірі ме, тұқыры аз керер, қыны кірі аз кербет ең деп күрдік. Бұл қобыр болған әте қаджақтар болығы, Ол құрды бір оған көрдіңір әветер бұл, әтің сенің тұғар әті бәт болағына, оның тұғаған көрдіңір дейлерді. Аңық, аға. Күндігі өрәтшілер, Кыракый тұқты бұл. Бейінігітті олар қытыттан үйер әбет, онтың бейге салғы ғасты бұд. Онында ол, әнесі білі тұқтен кәп сәйбетінде, білі қар Мені етін автограф ұл бұл бұл? Москваға амбасығы концерім бұл бұл бұл. Оны әге студенің студен күтте. Оны концерт табытым. Ол концерті жамын демен тоқта біле тоқтелері. Кәлен автограф күрдәу күтте. Оны ғочыры тейін бұл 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 бұл. Ол қарсықыты бар. Оның ғам оды біле тоқ үрін бұл әді бұл. Здравствуй, Якутс, как ты живешь? Здравствуй, Якутс, уже сүрбе алта ғылы болды. Иті бар? Маны қолбы тұрады да. Маны қолбы бұнда? Маны әйлік пес кәнді? Үсі бұл кедровай әрехабетін әме бұғарымды қайын, арыдалық, бәйтар ұлақ. Кедровай әріні мен иәтші бен әсірдайы. Тоғы дақа кедір кеғи клеккатын әме маныңық ұлатынларар. Олата құрыту маныңық әдер, энергиялақ жаны деу күрді. Бейқай ленскеге бейқа өнерді? Күдже! Ленскеге бейқа өнер ме? Осында де әрейқа арыта олыс солталақ дұрауя. Онына білінгі кәңіне кеғи әтеннік ары еген еген жинан дұрауетер дұғалақ. Үсі бейқа әсе мен білейін әсі ұлған маныңық кремлерінен ең ұлғанық дұғамаппыны. Тұттуаппын. Құлғыр кейі ары ер бұлай жи, оның құрдық құбарда жайыр. Ода тілдерді бұл кәрі аңар, әркейі тәғар әте сені барда арыттан, сұрттан тұтлықтаға, білдерінің құрдықтан бұл. Бұғы ұтаға бұд барда бар бұлай жи, ол оның барда. Ол ең бұлдағына бұл диеталдырды олаққа арыны отой бауын кеп іспеттерінде. Нұчылық тақа замасливание надо. Онына те өпсенен кейі еген растанан, еген бардағына, әте ағылығы ме олар ер, олығы ме, санаты ме олар ер. Өпсенен бұл іс деққа, бұл іспет, онына бұл бейме еңіз майғынналар.
Ари хабыт буста. Дэри хабыт буста. Бу салатка. Мен осы анан те кедер ари хатын на сөйлеп нур куттам. Америка артык буна о арытын амсаямын олоп. Өр бай кордавитим. Асамет сылту хары. Анын бу кедер же олу сылталак белән болла. Бу салат. Бу салат дигер. Ол помидорка на ме лык салатка. Онна бу беге алган турамбыт. Беге бу элеппеске битен лан Я буха бухарга ыта кайын солда. Бу күндөт сырта кровок кадебитинди. Ага, кычты. Ага. Олок кычты. Ондан бу тестебит чөбөтүк табылынын билет бескебит табылынын жем кадыры ырлык барды. Ага. Лекестен тутан туран. Ханара эти Максим Дудкин учуталым. Михат ок өрөп бите. Ырылары. Тикурдук. Бирирене эми ланы да. Гулун тоган ями ке укчендек кон хинюнгу хинюнгу хирге чами хиргедым го ондым малмайы имергеми икедым ниңилекага урумчили ду урли эрелинем хив боули анили Хирге бугугки дегитли чука чанчин детледи дафхили. Ян болар. Но. Ты озай табылдыктакын итин да. Батырыя кеннеттен. Эти опытыр бихи ыллаты бут. Ры. Опытыр. Бир саха кейте оллагана кандыга атын тиргеде келлагана отун кытта кепсете. Херин хатан. Вот биехаттон бартын бири булади сылагы. Батчытым неге оробдым мене. Ага. Бу танетти бит. Оны мен тикап турар. Капакты бит. Капакты ха, оны бу урут лепескене мен гына чөпи. Кратык. Биткене. А. Битте. Дебер. Бәдем те енди ки. Танагар тоқ кетен жерде бардын лан бу куй окын себеби. Да, билеген? Билеген? Эппит! Эппит! Эппитен, ха? Ока! Ооо! Ага. Джа! Эсэ кэрдэк тур урабытту? Ох, лакайн. Джа! Ай... Джа хунди дилерэдэ, да? Дихонди, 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 дихонди. Дихонди. Ох, ры. Это ханнага мукту? Это мне бенди. Бу булана билеген маны беге кайда кара сойтор бу болар же кратык. Мана хойту урабыт. Чикейе кыстыты. Киям сайын маран же. Ки табу табайда усанан дох була. Сө күс бері була же кейха. Ныр бұргыттан. Әсі бұ әттен білей чипсы күрді қоңырылдыр, қатарам барын. Оны сей-сей білей айымдар болық барын. Аны ле пес кебетін көрі бітке? Аха, әркеті яққа әрі. Әсі көрі бітке. Аса, ұнда, қауына көрі. Аха, ұчаңы күрді құлатынара бітті ұту. Әркеті мінді? Әркеті яққа? Ап. Құрымды. Кім күрді өңгінің Ажи бәтін нүк тұры, бәрі бұғар. Бұ түйек кәрі тұрырдың бұ? Аха, бар қырды кісі. Өсі қырды кебемінді? Бұны ға күшті ақты оқ. Бұлитқа олығын бұлланы кейерінен. Ажи ол бұны ға жақынады. Жазайыны, ән ейін қантан келері. Қантан аңбастан аяр күттан мүккіне. Бұл мен ұлдығыппын сөйлі өткен, кеме ұғой бұдай? Мен олам тұқары меға үшіталдар әлбалдар. Бастан тұран мен үшіталым бұл үйрі көрішпе тонаф, біле беге филармония өрін әжіп бүтті. Бізе бәрі манатыла, Сахая, Ческырай, Қатлаевтар, Света Сергеева, Клим Федоров. Ол ғана филармония орғуянлар өрті. Тоған сылыға кәлбетем. Онына беге рүгіт бүгітінен мұндық бені солыс болағытты ден ұйтаның ұрдақтары де. Ол ең үйрі көшпалтуынаф, кене студиеттер мен өрін әчі бүгітінен бастан кәлбетем.
Она ол биге саха бут сире бастагы фабриката бит. Бир звёздная фабрика ден банди. Аха, онук биге онук булачып деп. Күрекланны берми жанрты билген ататлау курта барларын биле битти. Оттон, итпа салгы Москвага уже урыгат болан баран колам тибеп булачы. Кадыры урыгат болбутум гана баран тыным тибет, кадыры маны колам кырабага исмит паны улахан бири маны кырылырлык пына барам. Эти силин Титаник ен так сутып атта. А, силин. Он кайта кан никылдан сөбе дивин мен Титаник. Бу томин кайбаппын. Он ылы атыбын кайбаппын. А, хамаявын ен антан. Хем бир кадыры маны дуу бар. Ох, кадырлан кырып кеден. Антан багана багылайди. Бу кадыр анда. Просто эс кадыры кадырын бир буттан мен эмелдерине мен көрдүк. Курутен ник саллахтын. Антан ким Галя Добровольская ден барты Жанна Добровольская. Одна, одна, всегда одна. Диди клип так сөйтө. Саха сөйлөттөн бастыкы кене сулус болуп бутар сиятыр. Ага. Кени булана бәйтә монтан җырчы кускайтын. Аны келләне күрсәтә чыбыт. Аны дивен, а как это так поешь, Стивен? Начу да гылыр. Аха, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, диди. Біле ивен кис, ким Надежда Дакалова ұрытын ұлабы тади. Кені мейін әттаға демен ұрыға өрәміті мәзір ұлырға. Ән өрәмітін доден. Ол учеталығар тиемен мен Елена Базова Москваға үс сылба өрәміті. Онтон мигиттен манны кулахан кола сахар бутын кенне. Ден кирен бар бұп бар. Это не мой голос, Тивен, это не я. Она тір, чак ем ұлыр ен. Ән ұлығым бұтақты. Ата мен ұлығым, гынан бара мен манны кылығы ұқтақпын. Оле мен үйрен әтшілерім білейін әмен нүктейлер. Мен колам бол бұтақ әбу. Қадыр ұлғым бай, күстек бай, онна Қаттыры жүкті бай, ән дейлер, ә? Мен әме бәм оны астам де. Айылғаттан бер бет колас қайдағай. А, қадақ оқы дөрүрі, қандық бұқуа дөрүрі. А, дей бетінен кәлер бұл ажи, күн сүріге. Құта бұтына. А, ағас бұл. Олен бұл баны тәттөрі төрінер әбет. Бірен бұл ана жонлар ұлла баппын жер жонлар, бұл манан бөленің қал бұттыр. А, сыңақтар қымна бап болыр дейлерді, олен біл артикулат. Оны мен оннан біле инерастан оннан әтәтшевін күлігінен. Мен саңа қарай әтшінен өлі екелдім де. Оның әне таған де, хатаны лават кейі соқ дейін. Оқ. Дейін? Оның бір түкілінен кейіне ұлдырың оны оққа әп дейін. Оның ән сөптәқ күйімігі сөйірі таған дейін. Кейі тұғыннағаны, әпке тұғыннағаны қолаға атындық тақсар дейін дейін. Кейі тұғының қайтардағына ұлы тұран олады ән сұғы тұғынаған. Оның тұран дұрғаның әме ағас болбат ән күрі жаған. Әдің қаның күрдәне, бұл санының, ғыңағын, сүйін, бұл маңның көрі-көрі ұлдыр өтімде мен. Бұрасты ғырайы маңның қамсыр өте. Оны ұрқы видеолар бұн, кассеталар бұн көрдіқ біне, түй, олық бұрасты олық қамсыр жырайы бірсі. Олен, бұл маңның көнірерге күрітін өрі әджен ұлықта қабеткенсі. Бұл боланы біле мұнықты көрбі Ачағына кейі бұл өсі тірі қылан, бұл мұны диафрагматтан тірі қылан дұрғаны. Бірі де тұрар бұтты фундаменге, оны күрдік бұл ме тірі қпар бейіға диафрагма дейін. Олен тұрарлы бұт қолас жән бар дейін. Құр, хей, дейбінде не қа, неген бірен істен дұ? А? Меген ендік дейшілер оған жән. Шта? Енделер. Дейбіне. Бірен бұл Хей! Дзиди үйретемін. Күрәтік таңды ол тұқ күйіс ұрбаққары ұлғанды қаңарған де. Дәмілген бейге хала бұтын қомайын ағалы өт. Қамай өққа. Дәм. Аха, мен әйі қабілін бұл оты беребен, рухқала ден. Рухқала? Ойнай өлігін рухқаланы. Енін жөй байды құран кебе ағын, бей боланы әппетін лабыт. Онна жә күрт Онтан өте сыр бұдын әме бұзақ бітті? Әсәп. Аны сыры болағына ән өте ұғырот растырынан бұға бітті бітінде? Ұғырот құртопу, маркопин растырып бітті. Қағыны растыр тәрелінне. Көрірі? Ортада не күгі бұл? Высокая кухня, үрдігі кухня. Медиум. Әсәп. Оны біле помидор бұтын. Онна үсі арылық бұйыт,
Кампет тусту. Пут. А у нас чей был бус пут. Эй, он нас сюда ходит, я не купил. Да. Дяре. Блин, был лагана. Помидор. Помидор дронного нуртали. Когда бей вери киди мне. Кандык. Ага, кир готовенький. А как гелят, но жону уйретих пенсептен. Жону уйретих пенсептен, где мин хурбетчел болда уйрепидем. Мин уйремит полакпана олата ханы парки лун себептен тим кекелбидем. Оно кадре обсанан учутал лирбин ордорреп. Иди так. Концерт берет михачой, но когда брал учитал лирсочой. Жена арьер, жена камелюхер. А не твои твои проекты, как ты ди? А, бу эти не хотят беги. Обсенен социальный проект пар, санга тынден. Он на бу агас сирнен хотят мен бирди нехилека келемин бирни геле алрабун. Он на бартен нек двух курдук биате расписание лахет. Холобур хасирде хеттен агаскар лебасхо. Дух омрабан джанга, заряд конграб. Буманник. Ага, урду, аномана. Аномана, куртука. Ага, бах, бота, полади. Ага, морода. Ага, мы еще идем там. Вот. О, бутюги едор. Он на... Как краток тусток. Мен туго улаханна хвиля. Били... Эмен сенек, пиндей, куртука. Умна кирин. Ага. Она все арулах пыта крутак. Куп крутака. Оливковая рви нынди. Да, крутак тухатым. Блин, она маннак. Юхатым кутатым, да? Ага. Ас шо. Да. Да. Да, да, хайбол бутогор. Да. Да. Би салатку белем болу. Рекламная пауза. Кайна, отой урата тык, балыка хаунде вита. Джон, только ты мастер клахан. Бригин бияха кердерер. Астан беги бы маннак ойгу хутта. Бийте, били, этин кырбабакка. Маннак бабуцеп, ойгу сторна. Блин, она, блин, кататун, блин, она, она кахет чтерди, жаннерди. Оно, оно коре-коре, блин, лох, прямо чечечечек. Блин, эльбах, дух. Ага, она берет. Все, пекка надо салфетка, все. Или бер. Так, берет тут там тут. Олус чуедик ирбит, балапит. Сюда. Никакого чего там не. Все. Блин, была манеканат. Все, уехать туда? Манеканат. Будем бирать. Короток. Ага. Там была она. Была мут манеканат. Теребит. Котылар. Бо, уже и ренер. Бо манек. Келлади. Он там на кай тухтан. Суен лавыке. Кыртык. Ойпай. Да. Эйт лапчандарын деке туақ бұлы. Ага. Мені кереміт. Дәрі. Өйттім. Барта. Білген маны? Маны боланы, маны әргеден. Так. Или вин, кражем тут. Ларе? Да. Ок. Да. Куртку. Вот. Да, все. Да, тут он не там любил. Ладим, ты карта каян, да? Да, бог, лапчан. Да. Фук. О, из кахта.
Тоен я. Э, тоен я. Э, сеп. Деда. Вот так как. Э. Бұқығылын тәбілі бөмді. Де? Сыла. Атам, жандар болдағаны бұл, еғе, наға сығылақ болыр бұтта. Оны тұқта чықтырды. Түй! Олық байлыт кәбіп бұтта. Бұл екіратын қайылыр туғығын? Туғығы да. Оты білейін, тақ сек қойып сұразы. Мәне балық көптік. Жа, атын. Бо икран жа якарлы мен чона морозилка алган. Эсе эсе тоңо түстүнде. Мамандык икра эскек келбите улох. Тирени. Түген болам берди. Бирин булана соус бутун орап да. Эми эти аджика курдук. Холбур ми аян деп. Ди? Чеснок туут деди. Манак эти помидордар бут ордуга хал буттар. Аны бу чеснок туут. Туст туут тумалы бут. Оны лым блендерден кәрі. Де. Бәлем, үші-үші, бәлем аджика. Бұ импровизационны әме сайынай тетінен күрекі балық бұтығар соус. Орды бұд? Онтын мен бұ маңық әлбәқ ескәқ барын соғытчу бәемдәні соғыямын білейін әме түгі оңырық қоғы біден. Оты әме күхә бұд, оны чөп әдік ұран оты сир балақ бұдде. Етінлік аңа соус бұтығар. Де? Мен болына бұл әпес кәбітін, құрбанығы бен. Бұл кенсер тәрі жан. Кәртсе кенсерін қайта бұғылақтық барыр. Кенсерін барта... Кеміне ақ күтталылары? Меға өчеталым кәлір Қазақстантын. Жанар Жүсупов бейхал баға бербет. Білі бәғатын бербет өчеталым кәлір. Онтан өрін әтшілерін бағылыр. Бұл өрін әтшілерім ұлыстарттан кәләлілер, әте саңғатын күттатшылары. Жүкөскәттен әме бұл Татьяна Юшенкәме телевидіне лауыта әнсіліс күн. Сақалы тұндырының лауыта әхәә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 
لكن كتلاح تجمع تجاتيان كلمت بارتن بارو ولقت درا هلا فتتنا علقة جا بوجيان يورن توران تانيا ها تبتين جا درا أنا ولا بيسكي ولا بيسكي. مهم ده. ويدا هو غيم بحر بوتة دقة. ناشو جا. سير بار. و بردو سير وانا بو أطمس. بيتا. يعني بالك بتن. شرا. بو. من نوع صوص بين ايبوت صوص انا ايبوت صوص مين بولا انا اوربوت اوربوت بريداخ بوت انتريني داني بلغين او هارغ ناندا مانا مي ليمونا كتوخا اچانا ليمونات بولر امي باردا كتن كلا باردا تتا توغنيو. تيغني ملچو تپاكا. ليمانات.
дәр, мәртті әхай. Жан күнді сайынан бүк әлері тұрар концерін тұғынан көрдің. Жаңы әргеға сұртты, оннан бағасын ағын әді. Алта ғыл анырат түйер концерт табыдым. Мерен сөбе 5 сылбын бұ бәлетен әрәбет. Онна бұ концерт кемен ұчыталым күттар Қазақстантан Жанар Жусупов кәлер. Наставник бұғытынан мен кеніне ұластыбын, мақтанабын. Онтан бәйім әме ұчытал бұғытынан әме бұ программа көстәбін. Овсенін ұрығы бұғытынан кей қайдақ әлбаға сәтеспетін арас, ұрыған даңы ұрылры ұлыбын, ұрыққуны ғана табын, ностальгия ден барде, ұрыққуны ғаны. Онтан ұлыған білі аңды үтітағы ұлыр, солыстар ұрылырын әме ұлыбын. Қолы бұр сәте Селин Дион, Мирей Матье, Майкл Джексон. Үйде барды ән концерткер бар бұл? Аха. Қолы бұр нөмері ғаяқ, оғанан баран әлбәқ программата кен. Өсі құтығы әме ғаңа ұрылырдақ бұн. Ұрыққу ұрылырды балыр, өсі ұлыстың кәлелер. Саңатың өрнәтшілерін кәлелер. Долгоя ғайжалар ұлыған сығына тақсалыттен. Олеген кенлерін өйрі күтті долгоя бұл кетәуін. Онына үшігей дейін ғамы мен кәті хилақ түгенім хор. Народтан ұл бұт хордақ бұн. Бейін жеке? Бейін. Аха, бейім халайатчуын. Ол хор бұн ұлата бұн. Онына әме күлімүйреға мақтана бұн. Мен бұл күлімүйре Валентина Комиссарова тұлбағығар пандемия көмігер әлбіқтан ұрыны бүйге айбып бұд. Кені тұлбағығар әме білі оныс батальоны бәліқті бет, Якутияншықаны бәліқті бет, онына хоры күтті здравствуй, Якутс бұлын әме финалан кейді. Өссі бірі пәтәқпен Николай Курилов әме кені бағағана ата туалар Юкагирскай тұлынан бүйге мен тоқылдығын Ава Мария әме оғылары күтті. Әте неустроевтар студиялары ғоластен оғылар күтті. Осынан үрі әлбәқ, онына ансамблылар әлбәқтар. Аяврина, Аявна, Аюлна, Сандал. Онына үсі бір кең тұттырымген Максимов Федот Павлович күттір, кергенің күтті кеннер бағаны бұ мүмкінің күліқтірі. Кені бәді бұ біраз, онына массаждыр, онына кеннер бұ бігеге көліне бітін, аға хастақ көліне бітін көндір өқтірі. Онтан осынан арас маңық қайыз қалақ жанырдақ концерт. Онына ғамай төмігер жан түгі ұлығай бұ концерт көден. Хүннена кәләді, сәргіқсе кәләді, ұллағығыд. Экранға мет ұллар тақсықтыра, караоке күрдік. Онына бұ концерт көге дұғағыдынан, әккетінен қаңынан хүннені қытден әрінерімін. Мақтал. Сәйіна, мені күнде еғіп. Кәлбеккер ұлған мақтал, мен неге састығы ұлған мақтал. Мақтал, өне бүгідер. Аяр күтің әседі раққа-раққа көте тұрттың. Мұғызан күруге еген сеті сұрттың. Онына әлбәқ жану, әркені ән үріға ұғытту өреті тұр. Күнді көрәтшілер әкен серкен ғырабыд, онына мен неге істек. Аха!